Иджы а нэмэз зи гугъу тщӏа, ани уэкътым къриубыдэу нэмэзыр зребгъэхьэлӏэну, зыщытебгъэхуэну щынэхъыфӏхэр, мустахьэбу щытхэр жаӏэ. Пщэдджыжь нэмэзымкӏэ къыщӏэддзэнщи, абы ехьэлӏауэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, пщэдджыжь нэмэзыр нэху къищӏауэ, дуней нэху къищӏауэ, нэху нэху, нэхъ нэху къэхъуауэ пщӏыныр мустахьэбщ жаӏэ, мустахьэб. Хьэрыпыбзэкӏэ исфар жаӏэ, исфар хъуауэ жаӏэ, исфар жиӏэмэ нэху къэхъуауэ жиӏэура. Къурӏэным итщ а псалъэр. Уэссубхьи иза асфар жиӏэу. Уэссубхьи иза асфар, яни нэху къищӏауэ. Тэмэм? Я дэлилыр сыт жыпӏэу щытмэ, Сунэн тхылъхэм итщ, тхылъиплӏым итщ, Рафиӏ ибн Хъадидж сахьабим къиӏуэтэжауэ, радиаллаху анхум, Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ, жаӏэ, Пщэдджыжь нэмэзыр нэху къевгъэщӏ, жи. Яни пщэдджыжь нэмэзымкӏэ нэху вгъэщ, жи. Ауэдэу пщӏымэ, псапэр нэхъ ин хъунущ, жи. Псапэр нэхъ ин хъунущ, жи. Тэмэм? Ат-Тирмизи зэрыжиӏэмкӏэ хьэдисыр хьэсэнщ, сахьихщ. Хьэсэн сахьих. Тӏум хуэдэуи. Тэмэм? Мис ара я тегъэщӏапӏэр. Аращи, пщэдджыжь нэмэзыр занщӏэу къызэрихьэу умыщӏу, гъэгувэу тӏэкӏу, дуней нэху къэхъуа иужькӏэ пщӏыныр нэхъыфӏщ, жаӏэ. Ауэ, ауэ жаӏэ. Дауэдиз дэнэ зынэбгъэсынур а нэху жиӏэр? Зынэбгъэсынур нэмэзыр щӏэбдзу жаӏэ. Суннэтым тету нэмэзыр пщӏыуэ. Яни уи нэмэзыр суннэтым тету пщӏыуэ, кӏыхьлӏыхьу, пщэдджыжь нэмэзыр кӏыхь ящӏ, къеджэныр, Къурӏэн къеджэныр, кӏыхь пщӏыуэ. Итӏанэ зыгуэркӏэ къутэ хъумэ нэмэзыр, андезым мэкъутэ сыти. Къута иужькӏэ джырикӏи къытебгъэзэжу а нэмэзыр пхуэщӏыжын хуэдэу, пхуэщӏыжын хуэдэу, уэкътыр имыкӏ ипэкӏэ. Э? Уэкътыр имыкӏ ипэкӏэ пхуэщӏыжын хуэдэу, мис апхуэдэу исфар нэху къегъэщӏын жиӏэр зэрытращӏыхьыр. Къывгурыӏуа? Абы нэхъ бгъэгувэ хъуну, щытмэ зыгуэркӏэ къуту щытмэ, нэмэзыр пщӏыжын хуей хъууэ щытмэ, пхуэщӏыжынукъым итӏанэ. Тэмэм. Ар пщэдджыжь нэмэзым ехьэлӏауэ. Етӏуанэу къакӏуэр шэджагъуэра. Шэджагъуэм ехьэлӏауэ гъэмахуэм и деж, щыхуабэм и дей шэджагъуэр бгъэгувэныр мустахьэбщ, жаӏэ. Шэджагъуэ нэмэзыр бгъэгувэныр мустахьэб. Ар хьэнэфийхэм я мызакъуэу мыдрей щӏэныгъэлӏхэми жаӏэ ауэдэ. И дэлилри Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏауэ щыӏэ. Шэджагъуэр бгъэщӏыӏэтыӏэ, жери. Сэ къикӏыр. Яни уэкътыр нэхъ щӏыӏэтыӏэ хъуным нэвгъэс журэ бгъэкӏуатэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ и щхьэусыгъуэр жеӏэ. Хуабэ хьэлъэ щыхъуам и деж, егъэлеяуэ щыхуабэм и деж, ар жыхьэнэмэм и фейхь, жыхьэнэмэм и къэкъуалъэращ. Мис ара и щхьэусыгъуэр жиӏэ. Нтӏэ абырэ мыдреймрэ сыт зыхуэӏуэхур иджы? А? Нэмэзыр бгъэгувэнымрэ нэхъ щӏыӏэтыӏэ пщӏыхукӏэ уежьэнымрэ мо жыхьэнэмэм и къэкъуалъэныгъэмрэ сыт зыхуэӏуэхур? Тэмэм. Нэмэзым и купщӏэр тхьэшынагъэ пэлъыныра ущытетым и дей. Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм узэритыр зыхэпщӏу, нэгъуэщӏ зыгуэрым уемыгупсысу, ар зыхэпщӏу утетыныра. Модежым дей ар зыхуигъэщӏэнукъым абы. Ауэ а жыхьэнэмэм и къэкъуалъэм щыщ жиӏэм сыт къикӏыр езы? Ар дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? А? Дунейр щыхуабэм и дей ар жыхьэнэмэм и къэкъуалъэм щыщ жиӏэ. А? Ауэдэ дыдэу къыбгурыӏуэну хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру сыщрэ? Ещхь жиӏэура? Тӏэу егъэбауэ жаӏэ, тӏэу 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 подает. А. Аду. Зимой один раз и летом один раз. Да. Самое жаркое, когда летом, это и нэхъ щӏыӏэри хуэдэу хъунщ. Етӏуанэу ещхьщ, ну, одной из частей, как бы. Как и огонь есть знамение для нас в этом мире насчет ада. Апхуэдабзэу а хуабэри. Ещхьщ, а? Абы урегъэгупсыс, а? Уигу къегъэкӏ. Ара Адэм? И ӏыхьэ дыдэу щытыр, а? Тэмэм, Абдусэлам зэрыжиӏам ещхьу, а бэуэгъуитӏ Алыхь Тэхьэлам жыхьэнэмэм кърита, гъэмахуэм зэ, щӏымахуэм зэ, гъэмахуэм нэхъыбэ дыдэу хуабэ щыхъуам дей, ар абы и бэуэгъуэращ, щӏымахуэми нэхъ щӏыӏэ дыдэ щыхъуам дей, ари жыхьэнэмэм и бэуэгъуэращ, жери. Апхуэдэу къызыхэщи щыӏэ. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм иригъэщхьурэ шэ, иригъэщхьурэ мо дунейм и хуабагъыр мо жыхьэнэмэм и гуащӏагъым зыгуэркӏэ иригъэщхьурэ. Языныкъуэхэми, мис а зэ и цӏэ жысӏауэ щыта щӏэныгъэлӏ иджыпсту псэущ а Мухьэммэд аль-Хьэсэн ад-Дадэу жери. Пщӏэжрэ? Мавританием щыщ щӏэныгъэлӏ ин. Абы жиӏауэ дыгъэ къемэт махуэм дэнэ здахьыну? Жыхьэнэмэм хадзэжыну. Жыхьэнэмэм щыщщ ар, а? Щыщщ жыхьэнэмэм. Абы щыщыну ар. Мис абы къыхэкӏыу гъэмахуэми а хуабэ ӏей щыщыӏэм и дей, ар абы щыщщ жиӏэр, щыщщ, мис, дыгъэр абы щыщщ ар. Мис аращ жиӏэу зыпкърихыжауэ зэхэсхащ. Гурыӏуари? Тӏэйб. Сытми аращ жиӏэр, саллаллаху алейхи уэсэлэм. Шэджагъуэр щӏыӏэ фщӏы жи. Хуабэ ӏейр жыхьэнэмэм и ӏэкъуалъэм щыщщ жери жи. Апхуэдэу хьэдис зыбжанэ щыӏэ Бухари, Муслим, нэгъуэщӏхэми къаӏуэтэжауэ. Ибн Масуди радиаллаху анхум къиӏуэтэжауэ жиӏауэ щыӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэмыр слъэгъуа. Щӏымахуэм и дей шэджагъуэр нэхъ пасэ ищӏ, гъэмахуэм и дей шэджагъуэр нэхъ игъэгуву жери. Тэмэм? Ар ара? Ар шэджагъуэра? Мыдкӏэ, кӏэлъыкӏуэр сыт хуэдэ нэмэз? Ичынды, хьэрыпыбзэкӏэ? Аль-Аср. Аср. Асрыр, бгъэгувэныр, щӏымахуэ ирехъу, гъэмахуэ ирехъу, мустахьэбщ. Ауэ дапхуэдиз зэрыбгъэгувэнур? Дыгъэм зимыхъуэжыхукӏэ, дыгъэм зимыхъуэжыхукӏэ. А? Дыгъэр зэрыщыту щытыхукӏэ. Ауэ дыгъэм зихъуэжын щыщӏидзам абы нэбгъэс хъунукъым сытми. Зихъуэжыным къикӏыр гъуэжь хъуну, анэ уеплъыфу хъун, уи нэр къримыщӏу. Сэ уеплъыфу хъуну, абы нэбгъэс хъунукъым. Мис абы нэскӏэ ичынды нэмэзыр бгъэгувэныр мустахьэб жаӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм. И дэлилри, и дэлилыр Тирмизи и деж Умму Сэлэмэ. Умму Сэлэмэ хэт? Щхьэгъусэ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэмэ шэджагъуэ нэмэзыр фэр нэхърэ нэхъ пасэу ищӏу щытащ. Ани фэ иджы зэрыфщӏым нэхъ пасэу ищӏу щыта. Фэ ичынды нэмэзыр абы нэхърэ нэхъ пасэу фощӏ, жери. Ани абы игъэгувэу щыта, фэ пасэу фощӏ, жери. Тэмэм? Абу Дауд и деж итщ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ичынды нэмэзыр игъэгувэу щыта дыгъэр хужьу, къабзэу уэгум итыхукӏэ, жери. Ани зимыхъуэжауэ щытмэ, жура. Тэмэм? Нэгъуэщӏи абы и щхьэусыгъуэ жаӏэр а акъылкӏэ уегупсысу щытмэ, ичындыр бгъэгувэным, ичынды нэужьым псапэ нэмэз ящӏкъым-тӏэ. Макрух. Ара? Ичынды нэужьым. Мис ауэдэ гуэр къыпщымыщӏын папщӏэкӏэ, Псапэ нэмэз нэхъыбэрэ пщӏыну ухуиту щытын папщӏэ, бгъэгувэм нэхъыфӏщ ичындыр. Хъурэ, ичындыр богъэгувэри, абы и пэ къихуэу узыхуейм хуэдиз нэмэз бощӏ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Тӏэйб. Адэкӏэ ичындым къыкӏэлъыкӏуэу ахъшэмрэ ара? Ауэ ахъшэм дагъэхури занщӏэу жэщым тепсэлъыхьа. Лӏо дыщӏащӏа? Къыщыблэкӏыжкӏэ щӏынщ жысӏам ещхьэ. Тӏэйб. Лӏо жаӏэ? Жэщ нэмэзыр жэщым и ӏыхьэ щанэ хъухукӏэ бгъэгувэну мустэхьэбщ жаӏэ, бгъэкӏуэтэну мустэхьэбщ. Жэщым и ӏыхьэ щанэ. Жэщыр дэм деж щыщӏидзэ? Дыгъэр къухьамэ, жэщым щыщӏидзэ, ара? Щиухыр пщэдджыжь нэмэзыр къэунэхуамэ, нэхущ къихьамэ. Мис абы я зэхуакура, мис ар ӏыхьищ ибощӏыкӏри, и ӏыхьэ ещанэм нэс нэблагъэу бгъэгувэныр мустэхьэбщ жаӏэ. Ехьэлӏауи щыӏэ хьэдис зыбжанэ. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселамым си умэтым къатезгъэхьэлъэну сыхуей армыратэмэ, жэщ нэмэзыр жэщым и ӏыхьэ щанэм нэс згъэкӏуэтэнт жиӏэу. Жэщым и ӏыхьэ щанэм нэс згъэкӏуэтэнт жиӏэу. Сыт ещхьу щыӏэ хьэдис зыбжанэ. Уеблэмэ езым я зэманми ауэдэу ящӏу щытауэ, сахьабэхэр зэхэсу пегъэмбар щыту, ауэдэу ящӏу щытауэ къыхощыж. Къывгурыӏуа? Мыуэдэуи жызыӏа щыӏэ, гъэмахуэм и дей жэщыр нэхъ пасэу пщӏыну нэхъыфӏщ жаӏэ. Гъэмахуэм жэщыр нэхъ пасэу пщӏыну нэхъыфӏщ жаӏэ. И щхьэусыгъуэр жэмаатыр мащӏэ мыхъун папщӏэ жаӏэ. Гъэмахуэм жэщыр кӏэщӏщ, ара? Бгъэгувэу щытмэ, жэмаатыр мащӏэ хъуну? Е жэщыр зэрыкӏэщӏым папщӏэ жаӏэ. Бгъэгувэмэ, иужькӏэ цӏыхум къатехьэлъэну, пщэдджыжь нэмэзым дыкъэтэджыжыфыну, жаӏэу е жэщ нэмэз зыщӏынум къытехьэлъэну. Тэмэм. Итӏанэ абы абы и гъусэу мыбы и гугъу ящӏ. Жэщ нэмэзыр жэщым и ныкъуэм фӏэбгъэкӏыну макрух жаӏэ. Пщэдджыжь нэмэз хъухукӏэ ит жытӏатэкъэ дэ. Ауэ ит пэтрэ итӏанэкӏи и ныкъуэм, жэщыкум фӏэбгъэкӏыныр макрух жаӏэ. Макрух. Абы и пэ къихууи сыт абы? Жэщым и пэ къихууи ужеиныр макрух жаӏэ. Иужькӏэ упсалъэу щысынри макрух жаӏэ. Ар псори имыдауэ къокӏуэ хьэдисым. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ, жэщым иужькӏэ уэршэр щыӏэ, зэхэс щыӏэ, жи. Цӏыхуитӏым къищынэмыщӏа, жи. Зыр нэмэз зыщӏыра, адрейр гъуэгу тетыра, яни щыс щыӏэм, жи. Нэмэз зыщӏым фӏэкӏа, е гъуэгу тетым фӏэкӏа. Абы ирагъэщхьам мыдрей ӏуэху зиӏэ гуэр, е хьэщӏэ иӏэтэкъым адрей. Е еджэну, щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну. Мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ гуэр зиӏэр хуит щысыну. Мыдрейр щӏыщысын щыӏэкъым, жаӏэ. Тӏэйб, жэщ нэужьым гурыӏуэгъуэ ущысын щӏыхуэмейм и щхьэусыгъуэр, яни угувэмэ, уи уэхътыр зэтекӏыну. А, уи зэманыр зэтекӏыну, пщэдджыжь нэмэзым ухэжеенкӏэ хъуну, ара? Е жэщ нэмэз зыщӏыр хэжеену абы? И пэкӏэ щэ, жэщым и пэкӏэ идэкъым ужеину. Абы сыт и щхьэусыгъуэ? Сыт жыпӏа? Сытми жыхуаӏэ хъунущ, жыпӏэу. Ар жэщ нэужьра нэхъ щышынагъуэ. И пэкӏэ щӏимыдэн. И пэкӏэ щӏимыдэми ещхьщ абы зы. Дэ жэщыр блэкӏыну е? е уэкъты мэкрухым хыхьэну, жэщ ныкъуэ нэужь жиӏэм хыхьэну, е жэмаатым ухэкӏыжынущ. Тэмэм? Икӏи Муслим Къурӏэным къыщокӏуэ Алыхь Талам упоминает меня утром и вечером. И, может быть, для этого тоже зэманым нэхъыфӏщ зэчыт пщӏыуэ щытыну. Зэчыр а псори, ахъшэмри зэчыр, ахъшэм нэужьри зэчыр, ауэ абы и щхьэусыгъуэ жаӏар жэщым ухэжеину е уакъты мэкрухым хыхьэну, апхуэдэ гуэр. Тӏей. Щхьэусыгъуэ уиӏэмэ, жэщ нэужьым ущыс хъуну. Умар радиаллаху анху бегъымбар саллаллаху алейхи ва сэллэм Абу Бэкр и дей щысу щыта. Сэри сахэсу муслъымэнхэм я ӏуэхум дытепсэлъыхьу, жиӏэу ауэдэу къыхощыж. Тэмэм, ар жэщ нэужьра дауикӏи. Тӏэйб, уитрыр. Уитрыр бгъэгувэмэ нэхъыфӏщ, жэщым и кӏэ хъухукӏэ. Яни пщэдджыжь нэмэзым нэхъ пэблэгъэхукӏэ нэхъыфӏщ ар. Ауэ хэт и дежкӏэ щынэхъыфӏыр? Къэушыжынум и дежкӏэ, э? Къэушыжыну, хэмыжеену щытым и дежкӏэ. Муслим и деж Джабир къиӏуэтэжауэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм жиӏащ, жэщым и кӏэм къэтэджыну тешыныхьыр, и пэм дей уитрыр ирещӏ, и пэм уитрыр ирещӏ. Ауэ жэщым и кӏэм къэтэджыну щыгугъыр, яни тезыщӏыхьыр, абдежым дей щырырещӏ. Жэщым и кӏэм нэмэз ящӏыр мэшхудщ. Лӏо къикӏыр? Сыт абы къикӏыр? Мыдрейхэр щэ? Мыдрей нэмэзхэм щэ ауэдэ? Третья часть ночи из этого. Щыхьэт къытохъуэ жи зыгуэр. Мис а щыхьэт къытохъуэм мэлэӏичхэр а щыхьэт къытехъуэр. Хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэр. Мэлэӏичхэм мыдрей нэмэзми щыхьэт техъуэ. Дэ мырхэр нэхъ къыхигъэщрэ? Третья часть ночи получается. Хъер, абы нэхъ зэпкърытхауэ деплъыжын Алыхьым жиӏэмэ. Фи нэмэзхэм жэщым фи нэмэзым и кӏэр уитр фщӏы жери, мис апхуэдэу щыӏэ. Ауэ ар зэрыжытӏауэ къэтэджыжыну гугъэ зиӏэра, къэмытэджыжыну Сэ Абу Хурайрэ къызэрыжиӏам ещхьу мыгъуэлъыж ипэкӏэ, мыгъуэлъыж ипэкӏэ ищӏыныра и уитр нэмэзыр. Тэмэм? Ара, ахъшэм теухуауэ. Сыт жыпӏэу щытмэ, ахъшэмыр къызэрихьу пщӏыныра нэхъыфӏыр. Азэн къоджэ, тӏэкӏу тӏэкӏунитӏэ докӏри, занщӏэу тоувэри бощӏ. Ауэдэт нэхъыфӏыр. Абы щытмэ, Джибрил алейхи сэлам къыщыкӏуам щыгъуэ, Махуитӏкӏэ къэкӏуат ар уэкът къригъэщӏэну. Зытехуар махуитӏ къыздэкӏуами, а зы уэкътым ирихьэлӏэу зэрищӏар. Ахъшэмыр. Мыдрейхэр зэ и пэм, зэ и кӏэм ауэдэу иригъэщӏа, ахъшэмыр зы уэкътым ирихьэлӏэу зэригъэщӏар. Тэмэм? Мис абы къыхэкӏкӏэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм ахъшэм и уэкътыр ара зэрыхъури жаӏэ. Къохьэри нэмэз рэкаатитху, яни андез къапщтэу нэмэз рэкаатитху. Мис а фардымрэ суннэтымрэ пщӏыну ауэдэ зэрэ итуращ жаӏэ. Ауэдэ зэрэ итуращ жаӏэ, мис абы къыхахауэ. Ауэ нэхъ пэжыр дауикӏи араӏым. Нэхъ пэжыр нэхъ кӏыхьщ абы и уэкътыр. Ауэ итӏанэ абдежым дей техуэу пщӏым нэхъыфӏщ, ар къызэрихьэ занщӏэу пщӏымэ нэхъыфӏщ ахъшэм. Тӏэйб, адэкӏэ. Дапщэ хъуа си сыхьэт? Нэса икӏэм? Мэкрух зэманым хыхьа. Тӏэйб. Щӏымахуэм и дей шэджагъуэ нэмэзыр дапщэщ нэхъыфӏ пщӏыну? Нэхъ пасэ пщӏыныр. Тэмэм. Ахъшэмым и гугъукӏэ мыкӏэ, дунейр уэлбанэу щытмэ, дунейр уэлбанэмэ, Ичындыр нэхъ пасэу пщӏым нэхъыфӏщ жаӏэ. Яни дыгъэр умылъагъуу, е пшагъуэу, е нэгъуэщӏу щыту щытмэ, нэхъ пасэу пщӏым нэхъыфӏщ жаӏэ. Абы щытмэ бгъэгувэмэ, макрух уэкътым хыхьэнкӏэ хъуну умыщӏурэ. Дапщэщ уэкъты макрухыр щыщӏидзэ? Дыгъэр зихъуэж, гъуэжь хъумэ. Тӏэйб, ауэдэ къабзэуи жэщыр нэхъ пасэу пщӏы нэхъыфӏщ жаӏэ, щыуэлбанэм и дей. Мыуэлбанэмэ дапщэщ? Бгъэгувэмэ нэхъыфӏщ. Щӏымахуэм, ара? Тӏэйб, жэщри нэхъ пасэу пщӏы нэхъыфӏщ жаӏэ, щыуэлбанэм и дей. Абы щытмэ, пасэу умыщӏымэ, жэмаӏэт нэхъ мащӏэ хъунущ жаӏэ. Аитӏум къыщынэмыщӏа нэмэзхэр сыт хуэдэхэра? Пщэдджыжьыр, ахъшэмыр, ара? Итӏанэ сыт? Шэджагъуэр, ара? Аитӏум къыщынэмыщӏа нэмэзхэр псорикӏи щыуэлбанэм и дей бгъэгувэмэ нэхъыфӏщ жаӏэ. А? Богъэгувэ. Ура! Пщэдджыжь нэмэзыр къэтщтэнщи щӏэбгъэгувэр сыт жыпӏэу щытмэ, занщӏэу къызэрихьу пщӏыуэ щытмэ, щыуэлбанэм и дей кӏыфӏу щытынущ а дунейр. Ара? Кӏыфӏу щыщыткӏэ джэмаӏэтыр нэхъ мащӏэ хъунущ. Кӏыфӏщ иджыри къихьакъым жаӏэу къемыкӏуэлӏэнкӏэ хъунущ. Итӏанэ уеблэмэ уэрикӏи ущыуэнкӏэ хъуну, уэкътым ехьэлӏауэ. Тэмэм? Мыдрей шэджагъуэрэ ахъшэмымрэ я ӏуэхури щыуэлбанэм и дей щӏэбгъэгувэнур, яни къимыхьэ ипэкӏэ пщӏынкӏэ хъунущ ара жаӏэ. Кӏуэ дауи мы мысхэр уимыӏэу щытмэ абы. Тэмэм? Ара. Ауэ имам Абу Хьэнифэ сыт хуэдэ нэмэзри дунейр уэлбанэмэ, бгъэгувэмэ нэхъыфӏщ жеӏэ, пасэу пщӏы нэхърэ. Бгъэгувэмэ нэхъыфӏщ, пасэу пщӏы нэхърэ. Абы щытмэ, бгъэгувэу щытмэ нэмэзыр. Е уэкътым хуэзэу пщӏыну, е упшыныжауэ хуэдэу пщӏынура, э? Йокӏри уопшыныж. Ауэ нэхъ пасэу пщӏымэ-щэ? Э? Е уэкътым техуэн, е мыхъухэн, э? Тэмэм е мыхъухэн. Аращи, модрейр, модрей нэхъ сакъыныгъэм щыщ жеӏэ. Ара, Алыхьым жиӏэу щытмэ. Гурыӏуэгъуэ, щынэхъыфӏхэр, зэрынэхъыфӏхэр икӏи. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.